you move the car out so we don't block the road. Then we're gonna put these straps on and we'll be ready to go. Now park, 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 park. You got a stand by any chance? If you have stand, I can take the other one off while you're doing this one. It's okay. I will use that one. That's fine. ХӀара цхьаъ а, коча агӀе лоьру цунна, хӀара ма яц. ХӀара барзиби хьан ца яц, до? Амма ю вай. Мухьаммадин дийр. Мухьаммадин дийр. Бисмилла. This tire wasn't good anyway, so now we're changing them. Hopefully we'll be alright and the customer will be happy. Hopefully. Машен тӀехь йолуш тайраш ю вай, хӀоран чӀургаш хийца еш ю. ХӀара вай чуьра бензин массо а хьаяккхина, хӀинца и помпа обратно дӀа тӀе а йиллина. Чу юха кел бензин даьттина, солярка даьттина бензин аьлчи. И чӀургаш а яьккхина, вай хӀара клиентега дӀалур ю-кх Дала мукъалахь. Вот это одно колесо уже сделано, всё, и доели. Вай хӀинца вот я, это вот. Сан ахь повторять деш хуьлу, дуьйцуш долу хӀума. Ну и повторять дан а реза ву-кх со. Хьонах цхьа пайда а баьлла вай бусулба вешин гӀо хилчарна. ХӀара кхечарна масал хилийтархьама гойтуш ду вай, кхин хӀуманна дац. Вай деш дерг вай дӀагойтуш ду. ТӀаккха хьан дагинара дика хӀума хетахь, иштта дакъа лоцур ду, гӀо дийр ду-кх аша. Аса-м сайн дахар ду дӀагойтуш. ХӀунда аьлча, хӀокху вай дахарехь вай беш болу болх царний, вайга лаца луш долу дакъа лоцу вай Мухьаммад санна, бусулба вежаршна, йижаршна. И уггар кӀезиг хӀума бен дац вай дийр долу. Вай дан дезачуьнга хьаьжча, и кӀезиг хӀума бен дац. Да, другой туда, туда. Уже готово, да? Да. Теперь мы будем вставлять. ХӀара локинг секретка ю. Локинговый нат олу цунах. ХӀорш разный ю. ХӀара горгега, иштега секретки тӀе йоьду хӀокхузе. Секретки тӀе йоьдучуга горгега ю. А иштта гайка санна ерга вукхарна болтишна тӀе йоьду. ХӀорш тӀе яхка деза вай. Всё, шолгӀаниг тӀе йиллина. ХӀара чӀуг тӀе йиллина вай, хийцина. ХӀара чӀуг тӀе йиллина вай. Цхьаъ ю. Важа мича ю? А, важа хьаяккха ма яц. ХӀинца хӀорш ю хьайоккху вай. ХӀорамаш хьайоккхуш ю вай. Цхьаъ, шиъ. Цхьаъ йоцуш ю, кхоъ. Йиъ. This side we had only four. Only four. The beauty of these, one, two, three, four. The beauty with it, when you record, you have evidence of everything. Так, хӀинца дальше гӀойту вай. Цхьаъ Ӏаяьсти, шиъ Ӏаяьсти, кхоъ Ӏаяьсти, йиъ Ӏаяьсти. ХӀинца локинг секрет. Секрет. Всё, иза хьаяьсти. ХӀинца вай хӀун до, кхин а хьала йой. Машин. Дальше хьайоссу вай. ТӀаккха чӀуг хьаяккхича. Хьаяккхина, хӀара хьаяьстина йолуш ю. ХӀара хьаяьстина йолуш ю. Всё. ХӀинца тӀаьхьалера чӀуг. ХӀокху машен тӀера вай даьккхина долу ахчан тӀера седьмой дакъа вай, иншааллахӀ, вай бусалба вешин Мухьаммадин реабилитацин гулдеш долу ахчан тӀетухур ду. Yes. Мухьаммадин ду вай Дала мукъалахь. И мел кӀезиг бен дацахь, и кӀезиг-кӀезиг гӀошах тоьхча, цуьнах гул ма ло иза. Каждый хӀокху Европехь болу наха по 5, по 10 евро лой, вайн цхьа шеко йоцуш сиха вовшах а кхетта, и бусалба ваша вай реабилитаци дӀавохуьйту аьтто хир бу вай. Везан волчу АллахӀ Дала муьлхха бахьана дина, и сиха вовшах а кхетийтойла вай, АллахӀ Дала сиха Мухьаммад цига дӀа а хьажийна, цуьнга цуьнан лечени дӀайолалуьйтийла. АллахӀ Дала цуьнах бахьана хилла, Мухьаммад кога ира а хӀоттавойла. Амин, я АллахӀ. Иштта ду вай. Иштта работягаш ду вай. Вай лачкъа а ца йо. Вай нах Ӏеха а ца бо. Вай хьанал болх бо. Дала хьанал болх бича и рицкъ хьало. Особенно оцу Дала хьалуш долу рицкъан тӀера ахь Дела шен дуьхьа олий, гӀийла миска стаган, орца доьхуш волу стаган, бусалба нахана ахь гӀо-накъосталла дой, Дала юханехь десятикратно хьадоуьйту иза. Не просто хьадоху, многократно АллахӀа юхадерзадо иза. Везан Дала кхетадойла вай цунах. И маццул чӀогӀа ладаме хӀума ду и. ХӀара вайна дӀайолур ю. ХӀинца кхин цхьа ремень дӀа а тесна, вай дӀагӀур ду. Ахча дӀа а делла. И чӀургаш хийцарна, цуьнан 75 фунтов стерлингов дӀадала. ТӀаккха клиентегара вай и хьаоьцур ду. Цу тӀе ахча а доккхуш хьаоьцур ду вай. Так, как бы агӀор тасу. ХӀинца 75. Тхуна чӀургаш дӀадала деза, вай клиентегара 100 доккхур ду. ХӀокху меттиге хозяина, хӀокху меттиге хозяин афганец ву, цуьнан гӀазкхи мотт хаьа, цундела вай цуьнца гӀазкхи мотт дуьйцу. Суна цхьа 15 шо хьалха дуьйна вевзаш ву и кӀант. КӀант аьлча бакъ дац, и воккха стаг ву. И воккха стаг вайна дукха дуьйна вевзаш ву тӀаккха. 35 дехар цуьнах, по идее, цо вайна по 25 луш ву. ТӀаккха и цуьнан тӀедаьккхинарг вай Дала мукъалахь Мухьаммадина дӀахьажор ду. Иншаллах. So, да, этот я заберу. Я говорю про хозяина этого замечательного места, где это сервис MG Tires. Это мой друг. Я сейчас делаю блог, да? Видео записываю. И говорю, это хорошее место, и хозяин афганец, он по-русски говорит, поэтому я разговариваю на русском. Да? Да. Что-то у нас общего есть. Но рекламу мы уже сделали, мы везде всем расскажем. Ну, действительно, это нормальное место. Хорошие люди. Так, теперь нам надо выключить и сделать банк-трансфер, заплатить за эти резины. Всё. Вай хӀинца и чӀургаш хийци вай, алхьамдулиллахӀ, кхо чӀург хийци вай. ХӀинца вай дахана заправке дахана, цу чу хӀокху тӀехьа лаьтташ йолу, хӀунда аьлча цуьнан хӀун хилла яра? Чу ца хууш, солярка дутмеш цу чу бензин доьттинера. Вай бензин арадаьккхина цу чуьра, цӀанйина. ТӀаккха хӀинца чӀургаш кхечо цхьамма лелхийтинера цуьнан. ХӀинца чӀургаш вай хийцина, бензин чуьра арадаьккхина, и бак цӀанйина, хӀинца вай дахана, хӀинца вай заправке дахана чу солярка доьттина. ТӀаккха и массо а собрать йина, машен проверить йина, тест-драйв йина, тест-драйв боху хӀума. И проверить йина, тӀаккха вай дӀалур ю клиенте. И дӀа а елла ахча хьаоьцур ду, оцу тӀера ахчан тӀера, оцу хьаэцна долу даьхна долу ахчан тӀера, Дала мукъалахь, вай Мухьаммадин ахча лур ду. ИншааллахӀ. Pay at kiosk аьлла тӀетаӀор ду вай. ХӀинца хӀара солярка хьаэцна вай, хьаэцна ду. 20 фунтов 06 чудоьхку вай солярка. ХӀинца вай массо а собрать йина, машен хьалалатийна. Всё, кийча ю, тӀаккха вай дӀайига. 50 ду хӀокхуза дерг. Цу тӀе вай тахана бина болу белхаш тӀера хӀара кхин 20, 40, 50. ХӀара 50 вай, хӀара ас сайгара тӀетухуш ду. Масийтта болх бина, цу тӀера ас Делан шен дуьхьа сагӀина дакъа ду, хӀара луш, да, седьмой дакъа ду вай аьлларг, но хӀара округлить деш, ровно хилийтархьама, 50 фунтов ас Делан шен дуьхьа сайн тӀера, сайн могушаллин тӀера, сайн доьзалшна тӀера, массо а бусулба нохчийн нахана тӀера Делан шен дуьхьа сагӀина ас и сайгара 50 тӀедиллина, вайгахь хӀинца 500 фунтов ахча ду вовшахкхетта. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, массарна а дакъалоцуш болчарна, гӀо дечарна АллахӀ реза хуьлийла. Везан волчу АллахӀ Дала хӀокху жима хӀуманах бахьана дина, вай бусулба ваша Мухьаммадина гӀоле хилийтойла. اللهم آمين.